Етӗрне районӗнче харӑсах икӗ фельдшер пункчӗ хута кайрӗ. Вӗсене уҫма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Ялта пурӑнакансене медицина пулӑшӑвӗ кӳресси мӗнле шайра? Чӑваш Енре тата ҫакнашкал миҫе ҫурт тума палӑртаҫҫӗ? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Мӑн Сӗнтӗрти фельдшер пункчӗ 30 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫурт самай юхӑннӑ. Пӳлӗмсене хутса ӑшӑтнӑ пулин те хӗлле вӗсенче ҫил вылянӑ. Ҫӗнӗ ФАПа ҫу каҫа туса лартма май ҫитернӗ. Ял ҫыннисем ӑна мӗнле хӑпартнине куҫ вӗҫертмесӗр тенӗ пек сӑнанӑ. Ҫавӑнпа фельдшер пунктне уҫма ватти те, вӗтти те пуҫтарӑннӑ. Эпир халӑх калаҫине, халӑх ыйтусене татса паратпӑр. Медицина работниксем йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе ҫынсен кун-ҫулне вӑрӑмлатмалла. Ватӑ ҫынсем района каймасӑр кунта тӗрлӗ тӗслӗ пулӑшу процедурине тума пултараҫҫӗ. Ҫамрӑксен чирлемелле мар. Кунта 480 ҫынна медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ, ҫав шутра 50 ачана. Фельдшер пункчӗсенче сиплеврен ытларах профилактика ӗҫне тӑваҫҫӗ. Тӑтӑшах сывлӑхне тӗрӗслеттерсен чылай чухне нумай йывӑрлӑха сирме пулать. Патшалӑх та ҫынсен пурнӑҫне вӑрӑмлатма тӗллев лартнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. 2024 ҫулта пирӗн республика шайӗнче продолжительность жизни тетпӗр, ҫынсен вӑтам пурнӑҫ шайӗ пулмалла. Миҫе ҫулта? 2030 ҫулта, 80 ҫул тӗрӗс калатӑр. 2024 ҫулта ҫак ялта 80 ҫула ҫитрӗҫ пулсассӑн сире патшалӑх наградипе паратпӑр пурне. Так что хатӗрленӗр тесе каласшӑн. Ял ҫыннисен сывлӑхне тӗрӗслеме уйӑхне пӗрре район больницинчен терапевт килет. Графикпе килӗшӳллӗн офтальмологпа кардиолог та кунтах халӑха йышӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Етӗрне больницине лекес текенсем ФАП ертӳҫи пулӑшнипе специалистсем патне ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Ялти ҫынсем паянхи кун вот ҫак территорире вилсессӗн мӗнле чирсемпе чирлеҫҫӗ? Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш чирӗсем. Чӗре чирӗпе, давлени хӑпарнипе в основном. Ӳпке чирӗпе, бронхитсемпе. Шкула ҫынсемпе чирлеҫҫӗ. Костно-мышечная системӑпа вот ватҫынсен, ачасен близорукость. Хальхи саманари оборудованисем, ҫутти пур, газӗ те пур, вӗри шывӗ, сивӗ шывӗ, туалечӗ те патӗнчех. Комнатисем, тем, тем тӗрлӗ комнати та пур, любой чирпе йышӑнма пултараҫҫӗ. Но ӗҫлет, конечно, Полина Петровна пирӗн нумай ҫул ӗҫлет. Ҫӑлкас Кӑкшӑмра та хӑтлӑ медпункт хута кайрӗ. Кивви ялти культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫӗннине туса лартма тата ӑна кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме 4 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. 2013-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре пӗтӗмпе 179 фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ. Ку тӗллевпе 503 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни виҫҫӗмӗш кивелсе, юрӑхса, юрӑха тухнӑ фельдшерпа акушер пунктне Эпир ҫӗмӗрсе, сӳтсе ҫавсен вырӑнне ҫӗнӗ вырӑнта хӑтлӑ ҫуртсем тӑватпӑр. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре тепӗр 25 фельдшер пункчӗ тумалла. Ҫав шутран иккӗшне Етӗрне районӗнче. Ҫапла майпа вилекенсен шутне чакарма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе ку хисеп Етӗрнере республикӑри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Аякра вырнаҫнӑ, сахал ҫын пурӑнакан ялсене вара Куҫса ҫӳрекен медпунктсем ярӗҫ. Ятарлӑ автобуссем туянма ҫӗршыв правительствин резерв фондӗнчен укҫа куҫараҫҫӗ. Кустӑрма ҫинчи пирвайхи пилӗк ФАП Етӗрне районӗсӗр пуҫне Ҫӗмӗрле, Канаш, Ҫӗрпӳ тата Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче пулӗ. Кабинӑра медицина тӗрӗслевӗ ирттерме тата пӗрремӗш пулӑшу кӳме мӗн кирли йӑлтах пур. Михаил Игнатьев ҫакнашкал куҫса ҫӳрекен ФАП тӗплӗ туса лартнинчен те хаклӑрах пулнине каларӗ. Пӗри ултӑ миллион ҫурӑ тенкӗ. Ҫитес икӗ ҫулта республикӑра тепӗр 16 автобус туянма палӑртаҫҫӗ. Ҫывӑх кунсенче вара куҫса ҫӳрекен маммограф илсе килмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.